Ako. Alaya kay Mika Gonzales. Ano? May Gonzales na. Ano? Ay mga sokono niya. Terminal 1. Kaya lang sa no? Din po, ayan, karakal, no? Ano? May Gonzales. And Don Gonzales. Ano? Ayan, no? Ano? Spotted. Terminal 1. May ko. Ay, ni. Gusto ko. Wala kaya mong tarigay? Family Gonzales. Na? Okay na. Umakot tayo na kanu. Okay. Sige, ingat. Ingat. Parang alda bagay, oh. Parang bagay ito rin, eh. Ano to, oh. Ini. Alay Brens. Ini step bagger din. Oh, lupa mong talam Amerika rin, eh. Ayan. Ano? Itong tala Amerika. Family Gonzales. Yan. Oo. Ano? Wala mong party ka. Siklod ko kaya. Hindi lang. Ano? Reni, oh. Dating yung panahon tagala naman rin. Tawag, paalam niyo, oh. Ito. Wala kaya mo to. Di Amerika. Ay, doon lang pa. Ito. Pongdong Gonzales. Bonggong! Sir! Hello po. Pampanga. Arayat. Arayat po, arayat. Sir.